KSA Lumdimg Road Hamren District Committee pen KSA Chinthong Branch Aro keseng pon Nizangkari Banglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo long e loboi committee hola long matijong ni phai kre phor ni KSA Lumdimg Road Hamren District Committee atum pen chibatir pi ponse KSA Chinthong Branch Committee Aro keseng pon bangso long KSA Central Committee Vice President Atur Singkro AGS Desoi Teron long e loboi arong asar thila pen KSA Hamren District Committee long klem dam rapeda tum chetong dun rinti sonsi kadu kavi chedon sar pen sar long ki hanse aphan President Robinson Crophan General Secretary lapen kedo anang hoya farmana long sitami ar pupek pon rinti alang le tumpen sitami on an pen Chinthong ara dapan ke claim piji aphan sayang deng pon pupusilam chak chipi pon jasemet pet bangsor pukimi kang wai ponang kok lake kedam tanga hut pen sitami bangso ke ase Chinthong long dulu lapen sayang deng an sitami claim dam pon do lason si puthot non ki chunchia saya mo an sitami ke claim pon jia phansi puthot ar pukimi chepek pon do lason si non eprang ke bang jilang alang le tum ke claim ke dam long ke ase Hamren District Committee lapen KSA Central Committee atum pen stami un an ke bidi sore pidun po putar lam the chechak pon wathat lang soben khorsing terang nang ke palia birta Malong News Kansi pini ladak Chinthong Habar long e loboi community hola long pini darong pharong along Hamren District Committee pen chapatir pipon si dak Chinthong Habar along branch committee labang so reformation namai padopon la solong nonchetong don dak rong sar long phar sang apa nilitum dak District Committee lapen Central Committee pen wang lapetum do seprangsi nilian pen pudamji lapuan lo especially dak Chinthong Habar along lo kacharli henbang penangan dak atikuk do nilitum dak nan thelong te lasidak penangan LP school adim dolo apen ME dolo sitame songbong sitame piloman ladak nilitum nang thelong teng blong te high school li homeware do tame thireng jeng ason se do lasinon karbinglo Thomas Council pen sitame quality education upon mission 2025 la soaki mang do sila sopen pacheton pensi ladak Chinthong Habar sita mission labang so quality education kapaman bon thegi phan pora nanglitom karbinglo Thomas Council pen ladak Habar phan langpon pamenang ji lapen ladak aduya hoy lam do lahai sitame nanglitom permanent solution ke wan thegi phan nanglitom han menilitom karbilo chali so Central Committee hoy panali toman chuning rila nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta